Prime Review presenting Lisa Frankenstein haiba movie asina horokpada piano khongba nupa amana nupi amaga nungsinarami adubu hairiba nupi asina atopa nupa amaga nungshinakhiba maram oibana nupa asina thawai jamna nungaitarduna u amagi makhada leiba bench amagi makhada phamlinga matam asida ikhang khanguduna nong mami khalaglami asina maram oibana nupa asi maham asida sikhirami asigi matungda asibu nupa asigi hakchang asibu Bachelor Globes haina khangnaba cemetery asida phumjangkhirami madugi sumathakta mahakki saktam asibu murti ama saduna thamkhirami sinasi change tawrga mu sei kharagi matungi sinnamu uholei haira matam asida Lisa kaubu nupi amana nungna sadun leiriba murti asibu mahakna jamna nungsijarami asina maram oibana mahakna matam punamakta maham asi laktuna murti asida mahakna pamjabasing adu phongdokjarami hairaba numit asigi numidang asida mu Lisa amadi mahaki machega lonana party ama chatnabagi tawrami adubu Lisa nadi mahaki macheda ai party edu chatpa yauroi harami adudagi mu mahaki machena Lisa da doctor na hairaklibudu nangdi matam punamakta miyamga punnu layu hairibudu nang kawbra harami adugi simatakta Lisa gi machena Lisa da sumna harami nangna aigi electric current thajanba phamung aduda chatuna tumluso nangi nasak adubu phajanabagi harami asina maram oibana Lisa na mahakki machena hairakliba phamung aduda tumma matam asidadi maham aduda mahak electric shock toromi asigi matungda Lisa amadi mahakki machega lonana makhoigi party asibu laklami hairi matam asidadi Lisa na mahakki macheda asumna hairami aikhoina chakaduriba party maham asi blister hairiba maham aduda oirabadi Bachelor Globes haina khangnaba cemetery adugi lambi aduda phauduna chachi harami adubu mahakki machena di hairiba lambi adudi mi kanamta leitaba but thokma mohamni harami adudagi Lisa na mahakki macheda nangna khallibudu lali moham aduda mi itak tai hairiba cemetery aduda nungna saba murti amasu lei murti aduda aina matam punamakta chattuna aigi aningwa pamba loina phongtoi harami Lisa gi wahai tabada mahakki machena mangonda sumna haraklami nangna hairiba sing adu jamna angakpa amani harami asigi matungda makhoina lakliba party maham asida jawraklami matam asidadi Lisa gi machena mahakki marup sing aduda aina noina chanabagi puduna lakle harami adubu Lisa di atopa jaga amada chattuna cold drink amabu thaklage haina tawringa matam asida mahakka classmate oiba Michael hariba nupa asina mahakki manakta laktuna asumna hairami nangna thaklibadudi cold drink ni nangna ngau pamnabadi yumgi manungda ju lehawi ju thakluse hairami adudagi Lisa na Michael da nangna aibu matau karamna khanglibano hairami Michael no Lisa da aina khanglibasi ibani college amada taminaribudu nang khangdra hairami hairiba tanja asida neumuk makhoi ani ga manakta nupi amana laktuna ju kharabu pudun laklami adugi sumatakta nupi asina Lisa da nang aina poraklibasi thau haiduna pithaklami Hello marupsing na aigi channel asibu hanjan like subscribe amadi share tawbiba asegi damak aina yamna thagarba phongdokchari aduga kariguma matamda aina matam manganabida game sanaduna aina paisa tali aina yamna pamjaba game ama lei game asigi mamingde captain kawi maruina aigi subscriber singna game asibu sanabada aigi promo code prem1 hariba sibu sinedun sanabiu aduga game asi mataw karamna sanagani haibasi yamna lai mayam ulake ongte yengu game asi horokpada aina bottle asibu nangudabani aduga captain asina paikali khudingi adu jengo jik 3x 4x 5x lae adu hauji aina lupa lising home tharaga lising tratuk tonge hauji atu paisa du laina withdrawal tawge jengo aduga captain asi sanabada aina tongge paisa si jengo ne aduga game asigi link asi comment section da haplange marup singa sanama matamda aigi prem 1 hairiba promo code asib sinabiu aduga welcome bonus oina lising nifu musu phangbiu asina maram oibna Lisa asi maham asida ngawrduna ka amada changkhirami hairiba tanja asidadi Lisa gi manakta makhoi college ta tamba dok moren haina khangnaba junior amana laktuna mahak asibu ka amada puduna chakhirami asigi matungda dok moren na Lisa da khudong chaba laurage hain taw matam asidadi Lisa na maham asibu thadoktuna laklami adugi sumatakta Lisa na mayumda sum lak matam asidadi mahakna matam punamakta chattuna leiriba Bachelor Globes hairiba cemetery asigi manakta laklami adugi sumatakta mahakna jamna nungsijaba nungi murti asigi manakta chattuna Lisa na sumna hairami ngasi hairiba numit asida aikhoi ani laiminaramadi kyam nungaigani hairami wayesi hairamduna Lisa di mahakki mayumda chakhirami
Adubu Lisana chakra matungda maham asida jamna kallaba nong mamit ama khalak-tuna nungna sariba murti asigi mathakta tasalami asina maram oibana murti asidi maham asida hingkhirami nongalaba matungda mu Lisagi manakta mahaki machena laktuna thengle hagolo hairami hairiba tanja asidadi makhoi yumgi makhadagi Lisagi mamana makhoi ani sibu kawraklami masina maram oibana makhoi ani yum asigi makhada kumtharaklami adugi sumathakta Lisagi mamana Lisada Lisa nangna ngarang numidang aikoigi bathroom gi toti gi konjin adubu thidekba natra nangna karigi asumloba mathong chadaba sing asi tawribano aikoigi phajarba jum asibu nahakna mangan gi khalliba natra hairami adudagi Lisagi machena mahaki mamada sumna hairaklami ima nangna hairibudu karino adumna haigano hairami asigumbo mayam asi oibana Lisagi mapa del hairibasina Lisada sumna hairaklami Lisa nangna jum asigi mathakta kakhatuna bathroom adubu loine sangtokadabani adugi sumathakta nangna mangan taaliba asigidamak paisasu nangna loina pigadabani hairami hairiba tanja asidadi makhoina jengliba TV asida news ama laklami asina maram oibana Lisagi mapa delna mahakna pairiba remote asina TV gi volume asibu laikhap matam asidadi news aduda nupi amana asumna hairaklami aikoina hojik lairiba maham asi bachelor globes hairiba cemetery asidani hairiba maham asida ngarang numidang jamna kallaba nong mamit ama khakpana maram oibana maham asida leiba nungi murti amada mai chakre masigidamak maham asida fire brigade bu kauduna aikoina kannabo hanari hairami pau pariba nupi sigi wahais tabada Lisa asi angakpam haurami mathangi numitamu Lisana thabak suduna halaku matam asidadi mahaki mapa mama amadi mache makhoi ahum asina pizza chadun lerami masin maram oibana Lisada pizza chasi haina koksilami adudagi Lisana pizza asibu charge haina jengbu matam asidadi mahaki mapana Lisada pizza asite jauribasi non vegetarian ni hairami adubu mahaki mama asinadi karimta khallunu jauriba non vegetarian sing asibu Lisana loktoktuna chajagani hairami asina maram oibana Lisana ai thabak chalubagi ware ai kada changlage haina changkhirami tasengbadi Lisagi mama asi mahak poi pokpa mama natte mahaki mama na sigra matungda mahaki mapa delna atopa nupi ama lawrkpo oirami adugi sumathakta Lisagi machi asisu mahaki mama atomina chelakpo oirami sinasi change tawraga mok mathangi numiki numidangda Lisana makhoigi TV asida zombie gi film bu jengling matam asidadi makhoigi jum asida kanagumba amana kanna thilakpai mokhon tarami asina maram oibna Lisana police station da phone tawnubagi tawromi adubu ikhang khongdana makhoigi thong asibu thugaiduna masak khangdabu nupa amana changlaktuna mahakbu koitan tanarami asina maram oibna Lisana makhoigi jum asig matak chengkhatuna jum asidagi chongtharage haina taw matam asidadi jum asig makhada masak khangdabu nupa asi lerami adudagi Lisana chongthor matam asidadi nupa asigi mathakta tasalami asigi matungda Lisa asi masak kannabagidamak makhoigi jum asigi mamangda kochen chen matam asidadi nupa asina mahakbu koitan tanarami hairiba tanja asidadi Lisaga jum thangnabada leiba nupa amana mahaki nupida asumna hairami aikoigi nakanda langlibasi tabra hairami adudagi mu ahal asigi nupi sina mangonda nakanda langliba nupi asi Lisa kobani mahak asi psycho khara leibani adugi sumathakta mahakpu tanaribasi atai kanamta natte mahaki mama atombigi macha nupi ni hairami asigi matungda Lisana mu yum asigi manungda changu matam asidadi haibu nupa asina khungup amabu paidunu lerami adubu Lisanadi nupa asibu halaga haina tawu matam asidadi mahaki saktam asi jamna thina lerami adugi sumathakta Lisana nupa asida asumna hairami nahakna pairiba khungup adu aigi pagi phone makhoigi marup amana gift torokpani hairami asigi matungda Lisana nupa asibu mahaki ka asida pusalaktuna asumna hairami nangna aigi ka asida leyu nangna mapanda leiba tarbadi aikoigi mi lakani nangbu khangkhini hairami hairiba tanja asidadi nupa asina Lisagi phalangda Lisana jektuna thamba photo amada jengduna mahangna sign tawduna Lisada asumna hairami 1837 haina idunu leiriba photo asi atai kanamtina te ai ne hairami asina maram oibana Lisana mahangna jamna pamjaba bachelor globe cemetery de leiba nungi murti aduna onduna lakpa nupa ne haibasi Lisana su khanglami adudai Lisana nupa asida asumna hairami nangi nasa asi jamna namthire aigi bathroom asida changduna irujau haiduna irujahalami nupa asina irujaba loira matungda Lisana nupa asida jamna fajarba dress ama upiduna mangonda selalami
Asigi matungda Lisana nupa asigi masam asibu happy matam asidadi nupa asigi mana nama jawramde tasengbadi nupa asisu manasu panglammi asina maram oibana nupa asina Lisada aigi jawdraba na asibu pansanbiu adugi sumatakta tatlaba khut asibu sembiu haiduna sign toromi adugu Lisana nupa asida aidi doctor nate nangna hairiba sing asi ai kadmi tawba ngamloi hairami hairiba tanja asidadi yum asigi makhadagi Lisagi family asina Lisa asibu korlami asina maram oibna Lisana yum asigi makhada kumtharakpada mahakki mamana mangonda sumna haireglami nangna ngarangsu aikhoi barungi tuti gi konjil adubusu thugaiba adugi sumatakta nangna ngasisu yum asida amanga ta loina thoaliba natra hairami adubu Lisanadi mahakki mama amadi mapada sumna hairami aikhoi gi yum asida ngasi maksu punupa ama laktuna aikhoi gi yum asidagi posei kya ama huranduna chakre hairami adubu mahakki mamanadi nangna hairiba sing adu haijinaba ngatani nang ngasi angawba nupi amani nang hospital da thamdrabadi jararo hairami adudagi Lisana thawai nungatraduna mahakki mapa delda ipa ai angawba nate hairami asina maram oibna Lisana thawai nungaitraduna mahakki ka asi laktuna tungkhirami nongalo matungdadi mu Lisana mikap tholoktuna mahakki upu asida hangdok matam asida mahakki upu manungda lotuna leiriba mahakna jamna nungsijaba murti aduna onba nupa asina mangonda jamna fajarba dress kabu piraklami hairiba dress sing asibu setuna Lisa amadi mahakki machege loinana makhoigi school asida lakma matam asidadi mahakki masak asi jamna fajaraduna maham asi leiba miyoi sing asina loina ngaunarami nakal amoromdana mo Lisagi jum asida mahakki mamana mahakki manakongda headphone amo hapchanduna karima kharabu chanabagi tawrami adubu jum asigi mapanda miyo amana pot porakle haina koroklami asina maram oibna Lisagi mama asi jum asigi mapana thokhirami hairiba tanja asidadi Lisagi kada lotun leriba nungi mutin onma nupa asina Lisagi mamana chanabagi thamlamba pot asida mahakki mayadagi trinthok amabu thonduna hapchalami asigi matungda mahakti maham asidagi jamna thuna chengkhirami adudagi mu Lisagi mamana jum asigi mapandagi changlaktuna mahakna chanam thamlamba asibu chaba matam asidadi mahakki mayada kariyumba kharabu jawo malami madudagi mahakki mayadagi karino jawribadu lakthok matam asidadi trinthok amo oirami asina maram oibana mahak jamna hangoiba mu hawrami sinesi change torga mu Lisana college tega halakla matung asida mahakki ka asida mahakki ka da leribu nupa asiga wari sanarami adugu Lisana mu mangonda sumna hairami aina jamna nusijaba aikhoi college ta Michael kauba nupa ama lei hairami adubu ikhang khangogdana mahakki ka asida mahakku pokchaba nataba mama asina nurse ki dress amubu setuna laklami aduga muksu mahakki mamana mangonda sumna hairami aina ngasi aigi meeting chakadaba lei meeting adusu chatpa ngamdre karigi chatribuna hairibadi angawbi nangna aigi chanabaduda tinthok hapchambana maram oibana ai hojik nare asina chatribani hairami amuksu Lisagi mamana Lisada sumna hairami aina jubina program hairiba hospital adugi mako aduga wari sanakhre nang mafam aduda aina tharagadabani nangi layengnabagi hairami mamagi wahaj tabada Lisana jamna sawaduna ai adu ngamlo hairami adudagi Lisagi mamana Lisagi khajaida khopang tharami hairiba tanja asidadi Lisagi kada lotun leiriba nupa asina phi tainabagi michil amu paiduna Lisagi mamagi makoga thomduna Lisagi mama asibu hatolami asigi matungda nupa asina kati amo paiduna Lisagi mamagi mana asibu kaktalami adubu Lisanadi nangna dumna tawguno hairami asigi matungda nupa asina Lisagi mamagi akakpa mana asibu paiduna mahakki manada samjanabagi damak sign tawduna hairami adubu Lisanadi nupa asida sidun leiriba aikhoi ima asibu hana mahom amada chatuna phumjalusi hairami asinu maram oibana Lisa amadi nupa asina Bachelor Globes hairiba cemetery asina laktuna Lisagi mama asibudi phumjalami masigi matungda Lisana mahakku maimda halaktuna nupa asigi tatum leiriba mana asi Lisagi mamagi mana asibu jitum amana phosan mirami adudagi nupa asina mu Lisagi makhutta electric current gi symbol amu bujeklami masina maram oibana Lisana khangma ngamlami mahak asi mai chinghanbiu hairibani haiduna mahakki masegi mai chingnabagi tumbagi phamung adur poraktuna nupa asibu hapchanduna mai chinghalama matungda nupa asida Lisana nang aina nganglibasi tabra hairami adubu nupa asinadi sign tawduna tare hairami sinasi change torga mu Lisana film asigi horokpada mangonda khudong jaba lauga tawkhiba dok moren hairibu nupa asibu
Bachelor Groves haidiba cemetery asigi manakta pudun laklami adugi sumdakta Lisana nupa asida nangna ingonda thaina mamangaida khudong chaba lauke tawgibadu maham asida tawro hairami adubu nupa asinadi Lisada matam aduda aina tawkibadudi aina biar jamna thakpana maram oibana ai gyan tadadun tawkibani hairami hairiba tanja asidam Lisana nupa asida phurami asina maram oibana nupa asi laimaida takirami adugi sumathakta nupa asigi maningdagi Lisana jamna pamjaba Nungdagi Onba nupa asina singjang amo paiduna nupa asigi makhut asibu kaktalami aduga kaktalaba makhut asibu Lisana paikhalami adubu nupa asidi maham asidagi hingnabagi damak chengkhirami adudagi mu Lisana pamjaba nupa asina mahakna pairiba singjang asina mahakki mamangna chengkhriba nupa asida langduna nupa asibudi hatokhirami asigi matungda Lisana nupa asibu mahakki mayumda poraktuna makoina kaktatuna porakpa makhut asibu nupa asigi makhut asida jitumna phochala matungda Lisagi machegi electric current jauba phamung asida tumhalaga on toromi asigi matungda nupa asi phamung asidagi tholok matung asidadi Lisana phochangi makhut asisu pharami asina maram oibana makoyani jamna harau jarami hairiba numit asigi numidang asidadi Lisagi mache amadi mahakki mapa dengalonana makoigi mama asibu mangkhre haiduna police station amada phone toromi adugisu madakta makoina sumna hairami aikoigi mangkhriba ima adu mahakki masam adu brown oibani adugisu madakta mahakki mamit adu blue machugi lens hapani hairami adubu Lisanadi mahakki macheda iche karinda pakharkanu hayeng soidana aikoigi ima adu bo halakani hairami mathangi numitamu Lisana mahakki college asida phamlinga matam asida makoigi college adugi speaker amadagi makoigi principal asumna hairaglami Lisana aigi kada lau hairaglami masida maram oibana Lisana makoigi principal gi room asida chang matam asidadi police ani leptunu lerami adugi sumathakta film asigi horokpada mangonda ju pithakiba nupi asisu lerami adudagi police asina mu mangonda sumna hanglami akhoi college asida class 10 tamba dok moren hairiba nupa adu nang kari mari leinage harami adubu Lisanadi dok moren adu aige karimda khangnade harami hairiba tanja asidadi maaki manakta phamlibu nupi asina police sing asida asumna harami dok morena sigadaba numit aduda aikoigi school aduda leiriba mahakki pu aduda Lisana chithi amu paba aina ui harami nupi asiga wahai sitabda Lisana saurduna makoyani maham asida khanarami adugi sumathakta Lisana makoi myam sing asida thokliba thodok asigi damak aina ukin nektuna wari sanangani haiduna mahakti maham asidagi charkhirami asig matungda Lisa amadi mahakna pamjaba nungdi olakpa mutri makoyani na car amabu thoduna Maikeng manakta Lisana chasi haiduna makoyani laklami makoina Maikeng gi zum asigi mamangda jawro matung asidadi Lisana nupa asida sumna hairami nang car asidagi tholakanu ai manungda changluge haina Lisadi Maikeng gi zum asida changlak matam asida Maiken amadi mahaki machega lonana ka asigi manungda wari sanabagi khonjen tarami adugi sumathakta Maikena Lisagi macheda kiss tawge haina taw matam asidadi Lisana thong asibu hangdoktuna mahaki macheda sumna lawromi aina jamna pamjaba nupa asibu nangna karigi munnabigi honaribuno jumdasu nangi nama amadi nangna ai asibu angawbini haina thamlibu natra hairami adubu Maikena amu Lisada nang aina tawkhibasing adu waroganu hairami hairiba tanja asidadi car asigi manungda phamdun lehaupa Lisana pamjaba Nungdagi Onba mi asina singjang amu paiduna nupa asigi masada kupsaliba phi asibu chingthaduna nupa asigi main part asibu kakthatuna hatoklami asigi matungda nupa asina Maikeng gi tatlaba main part asibu puduna chatkhirami asigi matungda Lisana mahaki macheda mahakna chatkhiribasi kadaidano aina khangi haiduna mahaki mache asibu makhoi gari asida hapchanduna Bachelor Groves hairiba mahom asida laklami makoina maham asi jawro matungda Lisana mahaki macheda iche aina nangmu jam nungsi hairami asigi matungda Lisana mahaki mache asibu gari asida thamnamduna nupa aduna paikiba singjang asibu puduna nupa asibu hatnabagi damak Nungdagi Onba nupa asigi manakta laklami mahakna nupa asigi manakta jawro matungda nupa asibu hatlaga haina tawng matam asidadi mahakna nupa asibu jamna nungsibana maram oibana singjang asibudi makhara thadakhirami adugi sumrate Lisana nupa asida akhoi hojik matam leitre akhoi ne tawgadaba thabak asi tawrasi harami adubu nupa asinadi mahakna kaktatuna purakpa Maikengi part asibu Lisada pirami masina maram oibana Lisana jamna harau jarami asigi matungda Lisana mahakki mayumda nupa asibu puraktuna Maikengi tatlaba main part asibu nupa asigi masa asida phosal matungda mahakki machegi electric current jauba phamung macha adu tumanduna makoina phosaliba main part asibudi phalami
हारिबा तंजा असिददी महम असिदा पुलिस लागलमी असिना मरम ओइबन लिसाना आई पुलिस के जेल दा लैबा पामदे आई नंग हिंगबा पामी हाइदुना लिसाना नुपा असिदा चिठी अमा पीरा मतुंगदा आइना फमुंग असिदा तुमलगे नंगना फमुंग असिगी मई असिबु फुलदे लैखलो हाइरमी असिगी मतुंगदा लिसा असि फमुंग असिदा तुंखिरमी अदुदगी नुपा असिना थवाई नुंगाइत्रदुना लिसाना तुंखिबु फमुंग असिगी मई असि फुल लैखलमी असिना मरम ओइबना लिसाना तुमलिबा फमुंग असि मई चाक्तुना लिसा असिदी महम असिदा सिखिरमी अदुबु हाइरिबा तंजा असिददी लिसागी जुम असिगी ममांगदा मियोय कया अमा लागलमी अदुगी सुमथक्ता फायर पैकेटसु लागलमी सिन असि चेंज तौरगा मु सही कया मतुंगी सिन अमु ओहलै हाइरि मतम असिदा लिसागी मोफम असिदा लिसागी मचे अमदी महाकी मपा देनगा लोइनना लै कटपा लागलमी अदुगी सुमथक्ता लिसागी मपाना लिसागी मचेदा असुमना हाइरमी अखोइना नंगी नमागी मोफम अदुदसु लै कल्लुसे हाइदुना मखोय अनिदी महम असिदगी चटखिरमी असिगी मतुंगदा लिसाना हिंगनखिबा नुंगदगी ओनबा मूर्ति असिना सिख्रबा लिसा असिबुजु हिंगनदुना मखोय अनि महम असिदा जामना नुंगाइना हिंगदुन लेरमी सिन असि उल्लगा मूवी असिगी अरोइबा ओइरमी मयामना मूवी असिबु नुंगाइबिरबदी चैनल असिबु सुंसोय सोयदना सब्सक्राइब तौबिरमु।